Wrth edrych am rhywle i astudio yng ngwrs graddio, ni'n meddwl bod e'n rili bwysig i fi yn bersonol bod fi'n edrych am rhywle oedd yn rhoi'r modd fi fod yn greadigol gan bod ddiddordeb mawr erioed wedi bod â fi ynghylch y celfyddydau. Y peth oedd yn eni fi'n credu'r cwrs gradd yma y ffaith bod fi'n gallu cyfuno drama a pherfformio a sgriptio a oedd hynny'n galluogi fi wedyn i gael yng nghyflwyno i bob agwedd o theatr a drama yn y brifysgol. Yn sicr mae'r cwrs yma wedi'n galluogi i ehangu ar fy ngorwelion. Erbyn i fi raddio, yn bendant fydd gyda fi sgiliau perfformio cryfach, yr elfen hynny o wneud portffolio creadigol ac hefyd yr agweddau o ddadansoddi pendant yn yngwaith i. A'r peth fi'n credu wneud aros gyda fi am byth yw'r teimlad cryf o berthyn i deulu'r adran ac hefyd grŵp o ffrindiau a chyfeillgarwch dwi'n gwybod wnaeth bara gyda fi am oes. Ffrindiau coleg, ffrindiau oes.